Дедушка Мороз. Ну, поздоровайся и ты. Привет, Дедушка Мороз. На сувязі галоўны зімовы чараўнік. Якім быў для вас гэты год? Ці добра сябе паводзілі? А галоўнае, загадалі сваё самае запаветнае жаданне? То расскажите, что бы вы хотели сейчас больше всего. Что бы ты хотела? Кукла. Куклу? Да? Попросила, чтобы у родных все было хорошо и здоровье близких. Ну, чтобы вообще люди мечтали и загадывали, наверное, желания. Все, и чтобы они исполнялись. Вот это и есть, наверное, чудо. Самыя яркія эмоцыі ад дыалогу ў маленькіх абанентаў, але і дарослыя не застаюцца ў баку. Мне понравилось, что Дедушка Мороз меня выслушал. Было очень интересно, особенно, мне кажется, для ребенка. Неожиданно он загадал желание. Ну, интересно, сказочно, необычно, приятно. А в итоге, да, так получилось, и позвонили, и я вообще не ожидал. Для рэалізацыі чароўнай ідэі ўжываецца унікальная распрацоўка на базе штучнага інтэлекту. Пасля размовы на тэлефонны нумар, з якога быў здзейснен званок, будзе выслана СМС са спасылкай на аўдыёзапіс размовы. Галоўнаму зімоваму чараўніку патэлефанавалі ўжо тысячу абанентаў. Званок для абанентаў МТС бясплатны. Это важно для того, чтобы в нас не угасала та самая жилка волшебства и детства. С ней гораздо приятнее жить и переносить всякие тяготы, потому что все-таки Новый год – это волшебство, это праздник, в который нужно верить. А МТС предоставляет такую возможность напрямую пообщаться с Дедом Морозом. Для самых актыўных падарункі з сімволікай надыходзячага года: сцікеры, пернікі, пледы і кубкі, а таксама вершы і песні. Усё, каб стварыць святочны настрой. Где живет Дед Мороз? Удивительный вопрос. Ни в лампе, ни в будильнике. Посмотрим в холодильнике. Милый Дедушка Мороз, мы тебя все ждали. На любимый праздник наш елку наряжали. Надошли морозы, речки заковали, белые березы шернем убрали. Уродилась елочка, в лесу она росла. Гарачая лінія Дзеда Мароза будзе працаваць да 31 снежня ўключна. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».